ATV'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman yeni sezona yepyeni sürprizle başladı. Özellikle animasyon sahneleri büyük beğeni topladı. Bakın 1300'lü yılların İstanbul'u için kaç kişilik bir ekip ne kadar süre emek verdi? Karşınıza kim çıkarsa öldürün. Konstantiniye. Rating rekoru kırmakla kalmadı, animasyon görüntüleriyle de büyük beğeni topladı. Milyonları ekrana kilitleyen Kuruluş Osman sürprizlerle döndü ekrana. 1300'lü yılların İstanbul'u televizyonlarda ilk kez animasyon görüntüleriyle yer aldı. 50 kişilik ekip bu animasyon için tam 3 ay emek verdi. Ortaya işte bu muhteşem görüntüler çıktı. 250 kişilik sanat ekibi ise Roma mimarisine uygun bir arena inşa etti. Osman Bey'e 5000 metrekarelik devasa bir konak yapıldı. Osman Bey Gazi, onu cümleci. Marmara Hisarı, Yenişehir ve Türkbeyli Obası gibi yeni mekanlarda dekorlar arasına eklendi. Ve hepsi 1300'lü yılların Roma mimarisi örnek alınarak yapıldı. Dördüncü sezona yeniliklerle başlayan dizi seyirciden de büyük ilgi gördü. Rating listesinin ilk sırasına yerleşti. Osman Bey, İmparator bana ayak uydurun.